صل وسلم وبارك عليه. وعلى آله وصحبه. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد ما لاح في الأفق نور كوكب. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد الفاتح الخاتم المقرب. يا رب صل على محمد. Asareng, asareng. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد المصطفى المج- يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد ما لاح بدر وغاب غياب. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد ما ريح نصر بالنصر قد هب. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد ما سارت البطن سبسب. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. صلوا على النبي محمد. يا نبي سلام عليك. يا رسول سلام عليك. يا حبيب سلام عليك. يا Rasulullah. صلى الله عليه وسلم. مرحبا. يا مجتمعنا. يا الله. غاية حسن الختام. يا الله، ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله، ببركة الهادي محمد يا الله. واعطنا ما قد سألنا يا الله، من عطاياك الجسام. يا الله، ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله، ببركة الهادي محمد يا الله. وأكرم الأرواح منا يا الله، بلقاء خير الأنام. يا الله، ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله، ببركة الهادي محمد يا الله. وابلغ المختار عنا يا الله، من صلاة وسلام. يا الله، ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله، ببركة الهادي محمد يا الله. صلوا على النبي محمد. صلوا عليه. Ngèrèng sambi ngajhi. Sè aèng, bâgiyân aèng ghuru sè ta' bukka' karna dhân kaulâ kalèp bukka', malè dhâddhi aèng bâro bukka'. Ngèrèng sè bâdâ aèngnga, sè tadâ' mènta ka tuan rumah. Ngèrèng sambi bukka', sambi dhâ'âr. Sambi ngajhi, ngghi. Mon neng è alam dhunnya nèka odi', kodhu acarèta alam akhèrat. Sabâb paghi' dhing la bâdâ è alam akhèrat, alam dhunnya sè dhâddhi, paham, nyi? Coba tanya polè ghulâ. Orèng odi' è alam dhunnya nèka kodhu pabânnya' maca carètana, sabâb orèng sè ngajhi maos carètana akhèrat nèka termasuk memenuhi rukun Islam sè, rukun iman sè kapèng lèma'. Parcajâ dâ' bâdâna arè kiamat. Lha, orèng sè biyasa ibadah ka Allah, rè-cèrèna orèng sè iman ka Allah, nèka odi' è alam dhunnya serrèng acarèta akhèrat. Ko' dhiyâ neng akhèrat rèya dâ' iyâ nèka carètana, nèka tandhâna orèng nèka iman ka Allah. Mon orèng sè ta' iman ka Allah, bilâ ngèdhing carèta, mon pangajiyân dâ' polè sè èkacarèta, sèksa naraka, adhâb, sowarghâ naraka, dâ' polè la, bhender? Anapa? Ma' ngoca' nga' nèka berarti orèng nèka ta' salamet imanna. Èngghi? Karna anapa kaulâ ma' serrèng aberri' wawasan kadhi panèka? Sabâb è ajunanna Allah ghu'-lagghu' kaulâ ajunan sadhâjâ sè èghâbây carèta nèka è bâkto odi' è alam dhunnya. È alam dhunnya arè Jum'at pokol 6.30 ngadek shalawat, molaè cellep bâdâna pon. È arè Jum'at panèka setiap arè Jum'at èsapora sampèyan. Karna nga' ollè barokana Rasulullah. Èngghi. Ètemmo ampon. Oh, ternyata bâdâ ongghu. Arè engko' è bâkto engko' wat-wadan tang kopèng cellep ngèdhing sowarana, tapè sapanèka jhughân. Ajunan è bâkto arasanan orèng, sala ta' noro' kagiyadhân, ta' noro' kakompaghân, si Abdul Qadir la pon ta' ghellem sabellâsân, jhâ' ta' noro'. Muslimat mingguwân, jhâ' ta' noro'. IHM, jhâ' ta' noro'. Apa polè? Hotmil Qur'anan ta' noro'. Dasawisma ta' noro'. Rutinan ta' noro'. Napa ghu'-lagghu' è ajunan Allah? Setiap ajunan alako, ajunan dhibi' sè bhâkal atowat. Na'udzu. Adâ' sè nolong la, nyi. Tersayang lakèn sampèyan, mon mangkèn sampèyan sakè', mellè apa yang, pil apa yang, èngghi. È ajunan Allah ta' kèbhâr nganu sampèyan, sabâb si nafsi. Odi'na orèng nèka nafsi-nafsi, bi'-dhibi', kaulâ-kaulâ, sampèyan-sampèyan. Nèka mon bânnè kaulâ, Dhâddhi la pon pertama èuji ibtilah, èuji ujian sè merupakan sakè', sè binè' sabbhâr ladhinè. Dinah, Mas, bâ'na è bâkto sehat bâdâ bân engko', sakè' bâdâ bân engko', bâ'na jhâ' nyèngghâ dhi' engko'. Èkonè'è sommattowana, ta' langkong, Bu', jhâ' konè'è, emmas panèka tangghungnga abdhina pon, Bu'. Jhâ' nè'-konè'è, nèka nyaman cinta, ong. È bâkto sè lakè' ta' abâlânjhâi emmassa, è bâkto sè lakè' abâlânjhâi emmassa. Sè kapèng duwâ', tello kennengngan Allah ngojhi. Sè partama èuji tentang kasakè'an, dhing pon lolos ujina, èuji polè bân Allah. "Wa idza sabara ijtabah." Nakala orèng jiyâ sabbhâr èberri' ujian bi' engko', ijtabah, rejekkèna bi' engko' èpajhâu. Ta' andi' sè èdhâ'âr. Usaha rèya gagal. Usaha rèya tanè gagal. Dhâghâng gagal. Napa polè pon? Dhâghâng bhâko gagal. Èuji bân Allah. "Wa idza sabara ijtabah." Nakala sabbhâr orèng jiyâ, ijtabah, èpajhâu bi' engko'. Nè'mat-nè'mat kadhunnya'an bi' engko' èpajhâu. Sabbhâr polè. "Wa idza radiya," dinah engko' mestè andi' sè èkakala. Asal engko' èparèngè ridho bân Allah. Allah adhâbu sè terakhir, "Wa idza radiya istafa." Nakala orèng jiyâ ridho apa sè èdu'um engko', sabbhâr è dhâlem musibah, sabbhâr è dhâlem rejekkè sè ta' lancar, bi' sèngko' istafa, èpèlè ghu'-lagghu', dâ'-adâ' maso' sowarghâna sèngko', ca'èpon Allah. Dhâddhi bâdâ tello ujian, ujian nèka. Bânnè pas Allah nèka pas romo-romo ongghâ ka sowarghâ. Padâna kaulâ bân ajunan ujina ta' padâ. Èngghi? Ta' padâ. Mon pas ujian nèka padâ, Bu, nyi, yâ. Arèsan sampèyan sabbhân bâ'na ta' kowat èbhânto engko'. Satèya engko' ta' kowat mara bhânto ghu ghi. Èngghi. Padâna sampèyan sabbhân bâ'na kè' tabu', satèya engko' kè' tabu' ghântènan ta' kèra. Èngghi. Sadhâjâ ujian nèka padâ orèng, padâ andi' èlong, èlongnga ta' padâ. Èngghi, ta? Socca padâ andi' duwâ', padâ wor-loran, tapè ta' padâ potongna. Saalam dhunnya nèka dâ' sè padâ. Nèka kabâsana Allah, Al-Musawwir. Allah nèka zat sè maha aparèng bârobâ dâ' ka hambana. Sama ta', bentuknya padâ, tapè ta' sama è dâlem kaadâ'ânna padâ, tapè ta' padâ. Cèthak padâ bungkol, kèng ta' padâ, bâdâ sè lanjhâng, bâdâ sè lo', bâdâ sè bunter. Èngghi. Bânnè kaulâ ajunan sè dâpa' bhunten nèka kèng polana èkasokanè Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Isfa' lana, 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 ya Habib. Isfa' lana, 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 ya Habibana. Isfa' lana. Lana, lana, ya Habibana. Laka syafa'ah, ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi. Ya Nomer 15. 15. Ya Nabi, ya Nabi. Laka syafa'ah, wa hadza matlabi ya Nabi, ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, laka syafa'ah, wa hadza matlabi ya Nabi. Antal murtaja yauma ziham. Isfa' lana ya khairal anam. Antal murtaja yauma ziham. Isfa' lana ya khairal anam. Isfa' lana. Lana, lana, ya Habibana. Isfa' lana. Lana, lana, ya Habibana. Laka syafa'ah, ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi. Ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, laka syafa'ah, ya Nabi, sidana Nabi, sidana Nabi, sidana. Allah, Allah, Allah. Sidana Nabi, sidana. Asareng. Sidana Nabi, ya Rasulullah. Sidana Nabi, sidana Nabi, sidana Nabi. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Habibin Nabi. Syekh Abdul Qadir Asmaul Husna è bâbâna. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik. Ya Quddus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Khaliq. Asareng. Ya Bari, ya Musawwir, ya Ghaffar, ya Qahhar, ya Wahhab, ya Razzaq, ya Fattah, ya Alim, ya Qabid, ya Basit, ya Khafid, ya Rafi', ya Mu'izz, ya Mudhill, ya Sami', ya Basir, ya Hakam, ya Adlu, ya Latif, ya Khabir, ya Halim, ya Azim, ya Ghafur, ya Shakur, ya Ali, ya Kabir, ya Hafiz, ya Muqit, ya Hasib, ya Jalil, ya Karim, ya Raqib, ya Mujib, ya Wasi', ya Hakim, ya Wadud, ya Majid, ya Ba'its, ya Syahid, ya Haqqu, ya Wakil, ya Qawi, ya Matin, ya Wali, ya Hamid, ya Muhsi, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Muhyi, ya Mumit, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Wahid, ya Majid, ya Wahid Ahadu, ya Samad, ya Qadir, ya Muqtadir, ya Muqaddim, ya Muakhir, ya Awwal, ya Akhir, ya Zahir, ya Batin, ya Wali, ya Muta'ali, ya Barru, ya Tawwab, ya Muntaqimu, ya Afu, ya Rauf, ya Malikal Mulki, ya Dzal Jalali wal Ikram, ya Muqsit, ya Jami', ya Ghani, ya Mughni, ya Mani', ya Darru, ya Nafi', ya Nuru, ya Hadi, ya Badi', ya Baqi, ya Warith, ya Rasyid, ya Sabur, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Bukka', Nyi, nomor 9, Nyi. Bukka', Nyi. Ngèrèng. Nomor 8, nomor 8, sèttongnga sabut. As-subhu bada min tal'atihi wal lailu daja min wafratihi. As-subhu bada min tal'atihi wal lailu daja min wafratihi. Allah, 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 Allah. dan ibu, izinkan kami pergi berjuang di bawah kibaran bendera NU. Majulah, ayo maju serba-serbu. Tidak kembali pulang sebelum kita yang menang. Walau darah menetes di medan perang, demi agama ku rela berkorban, demi negara ku rela berkorban. Maju, ayo maju, ayo terus maju. Singkirkan dia, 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 kikislah habis mereka. Musuh agama dan ulama. Wahai barisan Ansor Serbaguna, di mana engkau berada? Di sini. Teruskanlah perjuangan. Demi agama ku rela berkorban, demi negara ku rela berkorban. Maju, ayo maju, terus maju. Singkirkan dia, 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 kikislah habis mereka. Musuh agama dan ulama. Wahai barisan Ansor Serbaguna, di mana engkau berada? Teruskanlah perjuangan. Demi agama ku rela berkorban, demi negara ku rela berkorban. Demi agama ku rela berkorban.